Ауаҩы акоронавирустә ҿкы иаҿагылоу алаҵа актәи акомпонент аниларҵалак, ҩымчыбжь рышьҭахь антитела изцәырҵра иалагоит. Аҩбатәи акомпонент иларҵоит 21 мшы анцалак. Уи аамышьҭахь антитела изыхәҭоу аҩаӡара аҟынӡа ихалоит. Аԥсны мызкы еиҳауп авакцинациа мҩаԥысуеижьҭеи. Даара ибзианы имҩаԥысуеит авакцинациа, уи ҳаструктурақәа рҟынтәи ирацәаҩны иҟарҵахьеит. Иҟоуп 4674-ҩык ауаа, актәи акомпонент ҟазҵахьоу, иара убас иҟоуп аҩбатәи акомпонент ҟазҵахьоу 2075-ҩык ауаа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы акоронавирустә ҿкы зманы ахәышәтәырҭақәа ирҭашәо рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп алаҵа ҟазҵазгьы, аха аҳақьымцәа абраҟа иазгәарҭоит урҭ алаҵа актәи акомпонент злазҵахьаз, аха аҩбатәи ҟарҵаанӡа ковид-19 зыхьызшра акәу. Ачымазцәа змаз роуп иаҳарак ичмазаҩхаз, избан акәзар, рцәа иалан дара убри аҿкы, ишәаны, инеины, вакцина ҟаҵаны, нас даҽакала ҳхаҳгап ҳәа ргәы иаанагазар акәхап, аха астационар ахь иақәшәаз ыҟоуп. Аҩбатәи акомпонент ашьҭахь аӡәгьы дычмазаҩны ҳәа макьана астатистикаҿы иҟаӡам. Алаҵа актәи акомпонент аныҟарҵа аамышьҭахь акоронавирустә ҿкы зыхьыз Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоу ҳтәылауаагьы ыҟоуп. Алаҵа ҟазҵаз ҳа ҳҿы ишьҭоу ауаа хҩык-ԥшьҩык ыҟоуп, аха уи рыҩбагьы алаҵақәа ҟазҵаз роуӡам, ак ҟазҵаз роуп, нас алаҵақәа раамышьҭахь ачымазаҩцәеи дареи аимадара рыман. Убри азыҳәаноуп изрыхь, ачымазаҩра еиӷьны ицоит егьырҭ ачымазаҩцәа раҵкьыс. Даараӡа сшәыҳәоит, алаҵара ҟаҵатәуп, избанзар, ачымазаҩра ҳаиааира азыҳәан убри аҭахуп, иаҭахуп рыҩбагьы аҟаҵара. Нас убасҟан иныҟаҳҵалакгьы, иммунитет ҳауп, ҳачымазаҩра ҳҽацәыхьчаны ҳҟалоит, ҳаиааиуеит. Ауаҩы акоронавирустә ҿкы иаҿагылоу алаҵа актәи акомпонент аниларҵалак аамышьҭахь ачымазара ахы аанарԥшыр ҟалоит. Алаҵа акомпонентқәа инхарҭәааны иҟаимҵахьазаргьы, актәи акомпонент ачымазара амҩаԥысшьа ианымыԥшыр залшом ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Убри цырак злазҵазгьы ачымазцәа иахьчоит убри ачымазара хыргарҭа азыҳәан. Иҟоуп урҭ ачымазцәа абри аԥхьатәи алаҵа злаҵаны, нас хымш-ԥшьымш рышьҭахь ичмазаҩхаз, уи иара вакцина иахараӡам, дара рцәа-ржьы иалан убри ачымазара, аха ирызгәаҭаӡомызт, убыс ишыҟаз инеины алаҵа ҟазҵаз роуп зыӡбахә ҳҳәо. Иара алаҵа знык иҟарҵазаргьы даара иахьчоит, ирмыхәозар ирԥырхагаӡам. Ауааԥсыра рыбжьара иҟоуп агәаанагара, алаҵа ҟаҵараан ачип уларҵоит ҳәа, аҳақьымцәа уи агәаанагара иаҿагылоит. Уи апрактика ауп аветеринариаҟны, ҳара ауаажәлар рҟны акы ҟарҵоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ҳара иаҳҭахӡам ачипирование, аҭел иаҳку ауаҩы иааиртыр, хара дыҟазаргьы иааиртыр ҟалоит, иҟоуп убри аҩыза амаҭәашьарқәа. Убри аҟынтә ачип аҟынӡагьы ҳнеип ҳәа ҳаҟаӡам. Аҭел умазар, убри аҟны иануп уԥсҭазаара зегь закәу, узцныҟәо, уахьцо, уахьааз, иуфаз, уахьтәаз, убри аҟынтә ачипгьы аӡәгьы, ӡәымзар аӡәы иҭахӡам. Нас ҟалашьа амоума ачип ауаа рзы аҟаҵара? Мап, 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 уи зегьы алакә иаҩызоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы абри алаҵоуп ауаа рыԥсҭазаара еиқәзырхо ҳәа иҳамоу. Убри аҟынтә аҳақьым иаҭахуп иҳәазар, ауаҩы игәы иаҭахны дыҟазар, илеиҵароуп. Акоронавирустә ҿкы иаҿагылоу алаҵа иҵегьы Аԥсныҟа аагара азгәаҭоуп, рҳәеит аҳақьымцәа. Аминистр далацәажәоит, уажәы Урыстәылантәи ацәажәарақәа мҩаԥигоит, иаарласны иааргап ҳәа убас агәаанагара ҳамоуп. Уи макьана иҳаздырӡом заҟа дуза, иара убас, нас, иалацәажәоит ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷқәа ртәыгьы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аоперативтә штаб иҳанаҭо аинформациа ала, иубаратәы иҟоуп акоронавирустә ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара ишацло. Аҳақьымцәа даҽазныкгьы ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, рхи рыкәша-мыкәша иҟои ирызхәыцларц. Амра Зарандиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.